nang itu media ko itu man sampai nili tu main pen soro pa lo abang so abang nang pon pon la pen hok pen bang ke pini nili tu esa aluhi men pen ai tong lo pini rang sa college college freshers middle long pini freshers program do lasi gas hisap nang hang pen itu tapi nai tong lo la pen nitum te kolong lo dak me sen me et klar pun pen chun pon lo la pen luhi sar po man pen bang ke carbon motor mas kon long MSc ke hai object prosi Luis Arpomen pen lo nak kita ono lasi ini ke Fraser Smith perlu te kan kilun kejo kejun arong borong naik kita me laso dim pun sampai itu madim awareness pu bang pinang kau lasi itu mang dah sabso lam thangang lo somarpan non ke aprang ason rat TDC 3 years degree course kali non ke 4 years non ke nikan pli perlu te total 8 semester do non ke pening pen bang ke lasi alang numan bojai kang lo aso hong phara long nitum than gang lo kapor he kisi bang kanang sot adema aprang son ra nikan thom long nikan flipenak adoration da ding chat lasi alang tum bori e plote mo university long kame percentage avidet po lasi so chepo ununi ban ke alang tum kapor he kabor i kakersan mang kanang sot posini tum matha pen pinia laso program lo kame tum jai kang lo lapen bojai kang lo lapen kelas bang ke anu tin ban tame tuning rilo bening your la first student man regular 100% kelas bang attendance zoning ko sintum ipil gang hodak atham mang ke one day absent lote la so one day ke lifelong si absent lo pura man thano thema la so pot ke pinia revise botom son ra ber klek pot api bachi rumi hormu gali la si kaita regular ning la te teacher da ke than usame aning rong ko la si la nang tum la bang so median nong pen tuning rino student man thaname kelas bang regular do nangi do nangi la pendak ni tu ma si environment ke theklong la lo rangsna college ke 12 o'clock manom te student tu ma methang masih kade ati pu lage daka teacher pen sintu mana thanon lo pote alang tu man ke 3 o'clock an do aron tengke pote teacher dum thanin tu sa student dum mang 12 baji 12 o'clock manom le to hem te dame ti plote hala te se sak lo admission por mo bang gelong ande pu pan ane che paduk ciru bang ciru sita non long admission long eta pi bang ke 12 o'clock kan am lo lasi am request kang lo ipil kang lo anu tin name 100% attendance zoning lapen up to badi thom an bang ke class zoning posini teman-teman ipil kang lan